Channel asibu nauna yengbiriba mipung khudingmakna like, subscribe amasung bell icon namjanbiduna tungkoina miyamgi seba tawba ngambagi khudongchabdu pibiyu. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯊꯤꯀꯥꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯖꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯄꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯖꯒꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯤꯕ ꯊꯧꯒꯜ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯏꯆꯜꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ Pitadoi, pitadoi, Chingulayo, lai ning thâu, oi layo, lai ning
na tanjani numit na chingya na tanglakpa tamya uri na chelakpa maram nagalamle na taima quạt tay nung shit na nami ba quạt tay nung shit na nami ba malang ba na lili na hulag pa jinglon la na da hulaga sa tuyang goy na chai chai karampang na da humlaga karampang na da humlaga tharaki mananay kai kai matang tanjana ashila ho ningon na tikna da sharakte ho nujana nona da sharakte Karabali puni yung karaba kayom ni sibutoy na haraw ba libera libanida libera libanida oh hayana shida oh hayana shida yang yin samba xiao xiao dong ba ga gang ba gang kai ga yin ga hou ha ung pha te cha sin lu tai yin ni cha fa le kre mo yang yin samba xiao xiao dong ba ga gang ba ga kai ga yin ga hou ha ung pha te cha sin lu tai yin ni cha fa le kre mo yang yin samba xiao
Saan ba niya